Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv deix loz-hnoi gouv a'naaiv bun mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx. Ndaangc mv diuh naaiv yie gorngv taux ndiangx-biouv benx gu'nguaaz dorn nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih i hmuangv mienh jomc nyei hnangv. Ninh mbuo mingh gan la'benv ong maaic gong, yiem la'benv ong wuov. Ninh mbuo nyei ziangh daaih se jomc nyei hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei longx, hnyouv ndongc haaix nyei ndaauv, hnyouv yaac ndongc haaix nyei zingx hnangv. O, ninh mbuo gan naaiv dauh la'benv ong maaic gong se ninh mbuo yaac jienh haic nyei. Maaih haaix nyungc gong ninh mbuo yaac daaih oix zoux taux nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, zoux taux ninh mbuo nyei hnyouv nqaai ninh mbuo cingx daaih haiz hnyouv kuh yiem. M'deix i hmuangv naaic ninh mbuo orn jienv jaa, m'daaih luov lunx nyei hnangv, daaih mingh gan dauh la'benv ong naaic maaic gong, gan la'benv ong naaic yiem. Zoux gau duqv 50 lengh hnyangx aqv, yaac mv haih duqv yungz gu'nguaaz nyei. Maaih hnoi ninh mbuo i hmuangv mingh tengx la'benv ong mingh wuov jiex gemh mingh gaeqv zaangh, nyiex zaangh nzuonx. Hnoi naaic ninh mbuo i hmuangv gaeqv jienv zaangh, nyiex jienv gan jienv jauv nzuonx. Taux naaic ndaamv-gemh aqv, o, haiz hnyouv sie. Ninh nyei auv naaic cingx daaih mangc jiex mv maaih ndiangx-gorn, buatc maaih norm biouv naaic, ndortv naaic ndiangx-gorn mingh. Ninh nzaaux norm biouv daaih nyanc. Nyanc liuz norm biouv nzuonx taux biauv daaih se mv lauh camv aqv. Dauh auv naaic ninh haiz ninh nyei ga'sie ninh maaih sin aqv, ninh maaih gu'nguaaz yiem ninh ga'sie aqv. Naaic se ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo yaac ziangh daaih yiem duqv longx nyei, hnyouv zingx nyei. Ninh mbuo maaih yiemc gong nyei, ninh mbuo yaac mv haih yungz gu'nguaaz mv baac aeqv, lungh zaangc korv-lienh ninh mbuo cingx daaih bun fin-jaa njiec daaih benx norm biouv daaih bun dauh auv nyanc liuz aeqv, cingx daaih benx maaih gu'nguaaz yiem ga'sie. Mv dauh gu'nguaaz naaic se daaih fin-jaa benx daaih nyei gu'nguaaz hnangv. Zoux gau mv lauh camv aeqv, ninh nyei nqox yaac daic mi'aqv, ninh nyei nqox yaac butv baengc daaih daic nziouv mi'aqv. Dauh auv ganh yiem jienv hnangv, ninh se daaih yiem jienv naaic zoux gau duqv nduoh hlaax nyieqc aeqv, cingx daaih yungz cuotv mv dauh gu'nguaaz. Norm ziangh hoc naaic se buangh nduoh hlaax nyieqc aeqv, haiz mv dauh gu'nguaaz yiem gu'nyuoz ninh nyei ga'sie gorngv waac, Aa maa aac, aa maa ganh yungz yie aqv. Yie oix cuotv aqv, yie oix cuotv daaih mangc gaax aa maa. Yie jangx aa maa haic nor. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv, Meih yiem jienv naaic ga'sie hnangv mv baac meih yaac aengx haih gorngv waac nyei. Hnangv naaic meih ganh haih cuotv duqv nyei mv zeiz nor. Dauh gu'nguaaz cingx daaih gorngv, Zeiz nyei, aa maa aac, yie haih cuotv duqv nyei. Aa maa ngaih jienv oc. Aa maa ngaih jienv mun, yie ganh cuotv nor. Ninh nyei maa cingx daaih ngaih jienv. O, dauh gu'nguaaz ganh cuotv duqv daaih. Njangx njiec wuov ndau ndau mingh m'daaih mangc jienv yietc norm biouv hnangv. Mv baac se maaih jienv hmien, maaih jienv m'zing, maaih jienv nza'baengx, maaih jienv m'normh, maaih jienv mba'zorng, maaih nzoih, maaih jienv mba'bi nyei mv baac aeqv, ninh daaih mangc jienv yietc norm biouv hnangv, yietc norm biouv nor njangv junh nyei hnangv. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv, Ii, wuov naaic fuc yie yungz gau gu'nguaaz aeqv, duqv norm biouv hnangv naaic hnangv nor. Nzauh haic mbaac nor. Norm biouv cingx daaih gorngv, Maa aac, maa mv dungx nzauh heix. Maa mv dungx guangc yie oc. Yie hnamv aa maa haic nyei nor. Ninh nyei maa gorngv, Mv guangc lorqc, yie mv guangc meih lorqc aeqv. Yie se buatc meih ziangh daaih meih nyei fangx zeiv hnangv naaic, yie haiz korv-lienh meih haic hnangv, yie mv guangc meih oc nor. Ninh mbuo i dorn-maac se daaih yiem jienv naaic, ninh nyei maa norm daaih gan naaic la'benv ong maaic gong aqv. Maaih dauh dorn naaic zoux gau ninh duqv 10 lengh hnyangx deix dorngx, ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa maa, heuc ninh aa maa bun ninh mingh tengx la'benv mangc ngongh, goux yangh ngongh nor. Ninh maa gorngv, Wuov dorn aac, meih se fangx zeiv hnangv naaic wuov, meih hnangv nor haih mingh mangc duqv ngongh? Dauh dorn gorngv, Maa mv dungx nzauh heix. Maa gunv mingh mbuox la'benv ong bun yie mangc gaax ninh mangc duqv ngongh nyei. Yie mangc ngongh aengx gauh longx mbuo mienh, aengx gauh longx ndau buoqv mienh naaiv, maiv mv doqc nzauh heix oc nor. Ninh nyei guaax gorngv duqv camv siangx haic aqv. Ninh muangx daaih se mingh seix gorngv gaax la'benv ong hnangv haaix nor. Mingh taux mingh gorngv mbuox la'benv ong mbuo i gox, ninh oix nduov wuov nyei, ninh nyei gu'nguaaz naaic oix mingh gan ninh mbuo mangc ngongh maaic gong longc nyaanh nor. La'benv ong gorngv wuov naaic se yietc norm biouv hnangv, haaix nor deix fungc haih mingh gan nyei mangc duqv ngongh laeh. Dauh naaiv gorngv za'gengh duqv nyei. Mv nyei gu'nguaaz naaiv gorngv ninh mangc ngongh aengx gauh longx ndau mienh hnangv nor. La'benv nyei auv se daaih gorngv, Ov, nyungc se sueih jienv bun ninh mingh mangc gaax. Mingh mangc hnangv se gorngv ninh mangc duqv longx nor, mv nyungc se daaih yaac duqv nyei naaic. Yietc norm biouv hnangv ninh yaac mv haih nyanc haaix nyungc hnaangx camv. Mbuo bun zinh nyaanh ninh mv baac mbuo yaac mv zuqc bun camv lorqc. Mbuo bun zoqc zoqc nor daaih duqv nyei aqv. Hnangv bun ninh mingh mangc, ninh mv haih mangc mv duqv ngongh, goux mv duqv ngongh nor, hnangv naaic mbuo mangc zuqc ninh nzuonx yaac duqv nyei nor. Gorngv baac la'benv ga'zien zien yaac laengz jienv bun dauh norm biouv naaic, m'dauh dorn naaic mingh gan ninh mbuo mangc ngongh. Ov, se m'dauh dorn naaic se mingh gan mangc ngongh. Lungh hnoi daaih njang jienv gan ngongh gu'kuotv mingh, cuotv ndiev zorng mingh bun ngongh nyanc miev. Lungh muonz hmuangx aengx njang jienv gan ngongh nyei gu'kuotv nzuonx. Da'hnangv naaic hnangv, hnoi-hnoi hnoi-hnoi hnangv naaic zoux yaac goux ngongh longx nyei, ngongh mv haih huonv. Gorngv mingh nyanc mbiauh fai se mingh nyanc ga'maeqc yaac mv maaih hnangv naaic. Goux duqv ngongh ndongc haaix nyei longx, gunv goux naaic deix ngongh se daaih dauh dauh hnangv dauh dauh nor daaih gunv junc. Dauh dauh hnangv dauh dauh nor njangv junc nyei junc haic ov. Goux gorngv deix ngongh se nzueic haic nyei. Zoux gau naaic se lungh hnoi naaic la'benv ong ninh daaih heuc ninh nyei gu'nguaaz sieqv biou hnaangx mingh bun m'dauh dorn naaic nyanc. Ninh nyei dauh la'benv ong naaic maaih buo dauh sieqv. Hlo wuov deix i muoc sieqv naaic, la'buo m'daaih mangc mv faaux yietc deix norm m'dauh dorn norm biouv naaic. La'buo se biou jienv hnaangx dorh jienv mingh taux wuov se daaih bun dauh dorn mangc nyanc. La'buo daaih gorngv doqc gorngv cunh nyei hiemx dauh dorn, ziangh duqv aqc mangc haic. Mienh mv mienh, biouv mv zeiz biouv, mienh mv zeiz mienh nyei. La'buo daaih nor deix mangc mv duqv zinh nor deix gorngv doqc gorngv cunh hiemx dauh dorn hnangv. Maaih ninh nyei sieqv-faix wuov dauh, sieqv-faam wuov dauh wuov, ziangh daaih yaac nzueic nyei, hnyouv yaac aengx longx haic nyei. Lungh hnoi naaic m'daaih deix i dauh sieqv hlo naaic, la'buo zoux gau la'buo mv kangv yietc deix dorh hnaangx mingh bun wuov dauh dorn nyanc aqv. La'buo kungx nor simv, kungx nor bienh bun ninh nyei dauh sieqv-lai sieqv-faam naaic dorh hnaangx bun norm biouv nyanc. Ov, m'dauh sieqv-faam naaic se mingh dorh hnaangx bun dauh dorn nyanc naaic se ninh yaac m'daaih gorngv waac ndongc haaix nyei longx hnangv. Heuc dorn gunv maaih nyanc biouv hnaangx, maaih goux longx ngongh mv dungx nzauh heix. Lungh hnoi naaic ninh dorh hnaangx mingh, ninh daaih zouv lai-hnaangx kuv nyei dorh bun dauh dorn nyanc. Mingh gau se dauh dorn naaic gunv zoux gunv gox duqv lamh deix 20 hnyangx hoc aqv. Maaih hnoi naaic m'dauh sieqv m'faam naaic ninh yaac aengx dorh hnaangx mingh bun m'dauh dorn nyanc. Lungh aav lamh aanx naaiv lorqc, ninh dorh jienv hnaangx mingh taux wuov ndiev zorng naaic, yie haiz maaih mienh biomv haaix ndongc fu daaih gengh se kuh muangx haic. Muangx haiz hnyouv yaac huaang, hnyouv yaac nzauh nzengc aqv. Ninh mangc cuotv ndiev m'bang ngongh naaic ga'hlen, maaih norm la'bieiv-zorng naaic maaih dauh dorn zueiz jienv naaic biomv haaix ndongc fu ndongc haaix nyei nzueic, ziangh duqv ndongc haaix nyei benx, zuqv lui-houx daaih yaac nor deix longx. Zuov ninh mingh taux faatv mingh aeqv, yaac mv buatc dauh dorn aqv. Yaac aengx buatc norm biouv ganh yiem naaic mangc ngongh, njang njang naaic. M'dauh sieqv m'faam naaic ninh hnamv daaih se norm biouv naaic mv baac m'dauh dorn naaic mv zeiz gorngv se hnangv mbuo ndau wuov nyei mbuo baamh mienh oc, ndongc haaix mv baac ninh daaih fin-jaa benx daaih hnangv, cingx daaih ndongc naaic nyei ziangh duqv nzueic, ndongc naaic nyei biouv hmei ndongc fu, ndongc naaic nyei kuh muangx. Yiem naaic daaih gunv zoux ninh yaac gunv hnamv dauh dorn aqv. Zoux gau se dauh dorn naaic ninh heuc ninh nyei maa mingh buangh daaih la'benv ong, heuc la'benv ong bungx ninh nyei sieqv bun dauh dorn longc nor. Ninh nyei maa gorngv wuov naaic caux naaiv, Dorn aac, meih naaic biouv mv zeiz biouv, mienh mv zeiz mienh. La'mbuo nyei sieqv mv haih longc meih lorqc nor. Dauh dorn naaic gorngv faaux gorngv njiec, gunv gorngv gau camv haic. Ninh nyei maa yaac gengh zien mingh tov naaic dauh la'benv ong. Mingh taux naaic i buo dauh sieqv yaac yiem biauv nyei. Dauh dorn nyei maa naaic ninh naaic la'benv ong, heuc tov la'benv ong bun dauh sieqv longc ninh nyei dorn nor. Deix i dauh sieqv hlo naaic daaih yiem naaic hih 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 nyei jatv doqc aqv. Jatv doqc jatv cunv. Heuc m'dauh gux naaic daaih lorz mbuangz bun ninh nyei dorn longc nor se mingh lorz ndiev maengx dauh ngongh nyeic bun longc maah nor. Maaih dauh hnangv naaic gorngv, maaih dauh aengx gorngv doqc, Wuov naaic mv dungx gorngv hnangv naaic, naaic heuc ngongh nyeic longc. Gorngv hnangv naaic aav dangh zuqc zuiz ngongh nyeic nor. Maaih m'dauh la'benv ong ninh daaih gorngv se hnangv naaic nyungc se ninh naaic gaax ninh nyei sieqv mangc gaax, buo dauh sieqv naaic maaih haaix dauh tong ix longc m'dauh dorn mv maaih nor. Hlo deix i muoz naaic daaih zoux cuv-cungh cuv-ciux, leiz lungh leiz liemh nyei. Haaix dauh se heuc la'buo mingh longc ndiangx-biouv zoux nqox, la'buo mv longc. Ndau dorn aengx nzueic, ndau laangz dorn aengx nzueic, aengx camv, aengx butv zoih, la'buo zorqv horqc nqemh mv longc aqv. La'buo hnangv nor deix mingh longc ndiangx-biouv nyei, la'buo mv longc nor. Maaih dauh siemx faam dauh ninh yaac gorngv mbuox ninh nyei gorx, Gorx aac, yie laengz longc dauh dorn zoux nqox nyei oc nor. O, dauh dorn nyei maa haiz dauh sieqv faam gorngv hnangv naaic, gengh haiz longx hnyouv haic aqv. Ninh nyei dorn mv baac hnangv naaic yaac aengx maaih sieqv oix longc nyei. Ninh cingx daaih gorngv se laengz zingh dauh sieqv camv haic nyei. M'dauh ong naaic ninh yaac gorngv, heuc m'dauh gux mv zeiz hnangv naaic corc cor yaac duqv longc. Heuc m'dauh gux nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei dorn naaic gorngv taux gengh oix longc ninh nyei sieqv nor, mbenc ziangx 10 fang jiem, 10 fang nyaanh, 10 dauh dungz junc hlo nyei, jauv jienv 10 ndongh ndie ndaauv nyei hoc, daaih cingx daaih duqv longc ninh nyei sieqv. Liuz zuqc aengx mv gaengh nzengc, heuc m'dauh dorn oix zuqc zoux duqv norm biauv maaih biaa norm gen hlo, maaih biaa norm gen jangv nyei hoc. Ndiouh naaic se longc nyaanh zoux daaih, maaih haengh cunx wuov se oix zuqc longc dongh zoux daaih. Hnangv naaic nor maaih nzoih nor, ninh bun ninh nyei sieqv longc aqv nor. Dauh auv naaic ninh se dauh gux naaic se ninh hnamv daaih ninh nyei dorn mv haih maaih hnangv naaic, se baeqc baeqc hnamv kouv hnangv. Mv baac ninh zuqc yaac aengx daaih gan jienv jauv nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei dorn. Ninh gorngv nzengc mingh mbuox ninh nyei dorn aeqv, ninh nyei dorn gorngv heuc m'dauh gux naaic, heuc ninh nyei maa naaic mv dungx nzauh heix. Maa aac, maa mv dungx nzauh heix nor. O, lauh camv aeqv, taux ziangh hoc aqv. Gengh zien dauh dorn naaic gengh, ninh gengh haih zoux duqv benx ninh nyei biauv naaic maaih nzoih m'buoqv dorngx nzengc. La'buo cingx daaih mbetc diuv daaih bun m'dauh dorn longc jienv m'dauh la'benv ong nyei sieqv m'faam naaic. O, hopv diuv hnoi naaic, baaix dorngh hnoi naaic se mv buatc wuov norm biouv haaix ndau nyei. Daaih buatc duqv dauh dorn, houh saeng dorn ndongc haaix nyei ziangh duqv longx, ndongc haaix nyei nzueic. Zuqv lui-houx daaih yaac nor deix nor longx, nor deix siang. Ninh nyei deix i muoz sieqv hlo naaic gengh se muic jieqv gau aqv. Daaih gorngv hiuv duqv ndaangc wuov, la'buo laengz longc siang liuz aqv. Ih hitv naaic se haiz muic jieqv haic mv baac yaac jiex nyei aqv, noic mv duqv aqv. mv haih fungc nor zoux. Maaih dauh sieqv-faam se longc jienv m'dauh dorn naaic se liuz wuov daaih yiem longx njien-youh baengh orn nyei. Liuz m'dauh dorn ninh yaac nor deix jienh doqc sou, doqc sou yaac nor deix cong-mengh, yaac nor deix guai aac. O, ninh se doqc duqv i ziex hiaangx sou aqv. Gengh haiz guai haic aqv, maaih heuc zoih hlang haic. Ninh bieqc wuov jiex mungv wuov mingh buangh hungh diex. Ninh mbuo bun hungh diex seix heuc haaix dauh nyei heuc zoih gaux, hiuv duqv camv nyungc nor se hungh diex bun mingh zoux jien, gunv naaic deic-bung nor. Dauh dorn naaic taux ziangh hoc ninh se yaac mingh aqv, mingh buangh hungh diex se yaac gengh zien duqv hungh diex ginv ninh cuotv daaih bun ninh zoux jien. Nzuonx daaih gunv jienv norm deic-bung naaic, ninh mbuo yiem naaic norm nquenc naaic. Mv lauh camv aeqv, hungh diex yaac aengx heuc dauh dorn naaic se zoux jien naaic ninh mingh huaav nyiec guoqv, mingh buangh nyiec guoqv nyei hungh diex. Caangh laangh mangc gaax longc faanx faqc daaih, i norm deic-bung ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv. Meih bun deix meih nyei faanx faqc yie, yie bun deix nyei faanx faqc meih, meih tengx yie tengx meih hnangv naaic. Zoux daaih gunv longx ninh mbuo nyei lomh nzoih nyei deic-bung, bun mienh maanh lomh nzoih duqv njien-youh baengh orn nor. Hnoi naaic m'dauh dorn ninh mingh, lo, ninh se jiez sin mingh aeqv, ninh yaac hiuv ziangx yiem biauv aeqv, m'deix i muoz-sieqv hlo naaic ninh mbuo haih zoux doqc zoux cunv ninh nyei auv aqv nor, ninh hnamv hnangv naaic. Weic ninh daaih fin-mienh benx daaih hnangv. Ninh cingx daaih zorqv duqv i norm jiex jaux, jauv zung nzuqc, jauv norm la'bieiv mborqv cuotv douz wuov hoc nyei la'bieiv wuov daaih bun ninh nyei auv. Heuc ninh nyei auv cin-maanc dungx zorqv cuotv haaix ndau daaih haaix zanc zungv nor deix dapv jienv wuov gu'nyuoz sin hnangv nor. Haaix zanc zungv daaih bun gan jienv sin hnangv. O, dauh dorn naaic ninh cuotv mingh wuov nyieqc mingh aqv se, mv lauh camv naaic deix i muoz-sieqv hlo naaic la'buo gengh se daav seix eix daaih mingh hoic dauh sieqv m'faam aqv. La'buo nduov sieqv m'faam jauv la'buo mingh wuov ndiev kuaaiv mingh nziaauc. Gengh zien se kuh nziaauc kuh mangc haic nyei. Heuc ninh nyei sieqv faam, nziez faam naaic gan jienv ninh mbuo mingh nor. Mingh taux ndiev koiv-hlen naaic, la'buo nduov dauh sieqv faam naaic faaux nzangv mingh. Nor nzangv naaic se la'buo zorqv zuqc daaih zuqc ga'ndiev nzangv-ndoqv tong kuotv nzengc aqv. La'buo cingx daaih fongv dauh sieqv faam bieqc wuov ndiev kuaaiv gu'nyuoz ndongc haaix nyei go mingh aqv. Bieqc ndiev kuaaiv mbu'ndongx mingh. Daaih gunv mingh, daaih wuom daaih gunv zongc jienv nor kuaaiv nor nzangv naaic mingh yietc zeix mingh yietc zeix mingh go hnangv. Mv baac yietc zeix mingh go, wuom yietc zeix bieqc naaic nzangv yietc zeix buangv jienv nzangv daaih. Gunv mingh gunv buangv, gunv mingh gunv buangv mingh gau se taux ndiev kuaaiv mbu'ndongx naaic, wuom buangv nzangv loh, mv duqv nor nzangv zemh aqv. Dauh sieqv naaic se daaih zuqc wuom torngx cuotv wuov naaic, wuom torngx mbiouh. Dauh sieqv ganh yiem, norm nzangv yaac aengx ziemh ga'ndiev ndoqv nyei. Norm ziangh hoc naaiv se maaih dauh mbiauz ndongc haaix nyei hlo, morngx jienv nza'baengx daaih taux daaih yietc aax hnangv, zorqv m'dauh sieqv naaiv, sieqv faam naaiv ton njiec ndiev ga'sie nyei. Dauh sieqv faam ninh mv haih fungc zoux loh, ninh zorqv ninh nyei nqox zung nzuqc daaih nzopv mbiauz ga'sie naaic. Dauh mbiauz cuotv ga'nziaamv aeqv, yaac daic nyei. Wuom naaic cingx daaih zongc dauh mbiauz naaic cuotv huaav kuaaiv-hlen mingh. Dauh sieqv ninh cingx daaih paaix mbiauz nyei ga'sie, ninh nzunx cuotv daaih, nyorng cuotv daaih. O, naaic se mv duqv mingh taux zuqc haaix norm kuaaiv-nzou ndongc haaix nyei go nyei. Yiem naaic se ninh daaih lungh hnoi zorqv gatv deix mbiauz orv daaih, zorqv norm la'bieiv mborqv douz cuotv daaih wuov, buov douz naaic yiem naaic kuaaiv-nzou, buov mbiauz orv, ziqv mbiauz orv yiem naaic nyanc. Daaih nor deix maaih haaix nyungc nzaaux haaix nyungc nyanc hnangv nyanc. Daaih nor deix nyanc jiex ziangh hoc, nyanc jienv ngorc. jiex duqv ziangh hoc hnangv. Se gorngv mv lauh camv aeqv, deix i norm jai-jaux yaac zunx duqv benx i norm jai daaih. O, dauh sieqv ninh gorngv se naaic gaax, deix i norm jai nzauh mv nzauh. Ninh nor se duqv lauh haic mv buangh ninh nyei nqox aqv, ninh haiz nzauh haic nyei. Ninh haiz jangx ninh nyei nqox haic nyei nor. Zoux gau se gunv zoux ziangh hoc gunv jiex, deix i norm jai yaac hlo aqv, yaac haih nqaaix aqv. Deix norm jai se nqaaix, ninh nyei nqox yaac m'daaih nor deix mingh wuov ndiev nyieqc guoqv nzuonx daaih mv buatc ninh nyei auv yaac m'daaih hnoi-hnoi nor deix nzaeng nzangv mingh naaic kuaaiv lorz hnangv. Mv baac mv hiuv duqv ninh nyei auv yiem haaix ndau, lorz mv buatc. Hnoi-hnoi nor deix mingh lorz hnangv lorz mv buatc. Zoux gau deix norm jai naaic hlo jai nqaaix, ninh nyei nqox cingx daaih mingh taux ndiev naaic nzaeng jienv nzangv, nzaeng bieqc naaic koiv gu'nyuoz mingh mingh sau jienv mingh hnangv. Haiz jai yiem huaav norm kuaaiv-nzou naaic nqaaix cingx daaih, ninh cingx daaih mingh taux naaic norm kuaaiv-nzou mingh lorz buatc ninh nyei auv. Dorh jienv ninh nyei auv nzuonx, nzuonx taux biauv ninh heuc ninh nyei auv bingx jienv wuov ndau gen mv duqv cuotv. M'daaih i muoz-sieqv hlo naaic gengh se gorngv nduov ninh nyei dauh dorn naaic, gorngv nduov ninh youz naaic, O, dauh faam nziex wuov yie mbuo gengh zien gorngv mv muangx. Heuc ninh mv dungx mingh wuov ndiev koiv mv baac ninh daaih mv muangx yie mbuo, ninh ganh mingh gau yaac bun koiv nyei wuom torngx ninh. Daic nyei lorqc, se gengh haiz korv-lienh haic nyei. Mv baac mv nzunc siangx aeqv, gengh ninh nyei nziex daic nyei aeqv, ninh mbuo i muoz-sieqv hlo naaiv, ninh mbuo laengz jienv ninh mbuo longc jienv ninh mbuo nyei nziex faam nyei nqox naaic, ninh mbuo goux longx nyei. Ninh mbuo gorngv mbuox dauh sieqv faam nyei nqox hnangv naaic. Gorngv baac aeqv, dauh sieqv faam cuotv daaih, ninh gorngv waac, Dorc mbuo aac, yie yiem naaiv hnangv nor. Ninh mbuo nyei i dauh dorc hlo naaic se guinh nzuonx mingh mangc buatc ninh nyei nziex daaih souv jienv ndau, longx-longx ninh ninh ndongc haaix nyei nzueic hnangv. Ninh mbuo i muoz-sieqv hlo naaiv cingx daaih nyaiv haic loh. Zuov nyaiv mv yiem ndau m'daaih baeng zaqc lorz jauv, baeng zaqc gan jauv mingh, duqv mingh mbienv haaix ndau deic-bung nyei. Yiem naaic daaih m'daaih mv maiv haaix dauh duqv buatc jiex. M'daaih i muoz-sieqv hlo naaic cuotv wuov ndau aqv. Ninh mbuo nyaiv daaih mbuo duqv ninh mbuo mingh mbiaangx haaix ndau, mingh sau cuotv haaix norm deic-bung mingh yiem nyei. Maaih mv deix i hmuangv naaiv se sieqv faam jauv ninh nyei nqox naaiv se m'daaih yiem naaic daaih mv maaih haaix dauh zoux cunv ninh mbuo aqv. Ninh mbuo m'daaih yiem jienv naaic, ninh nyei nqox yietc zoux jien, ninh yiem biauv, goux biauv zouv lai-hnaangx hnangv naaic. Daaih nor deix yiem jienv njien-youh baengh orn nyei daaih. Diuh gouv naaiv aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux maaih dauh ong nor, ninh seix gaax ninh nyei buo dauh dorn naaic, haaix dauh nyei dorn, haaix dauh gauh maaih heuc zoih gaux, gauh haih zoux nyanc nor. Loz-hnoi naaic se mienh gorngv maaih dauh ong yungz duqv buo dauh dorn. Zoux gau se mv deix buo dauh dorn naaiv yaac m'daaih dauh dauh hnangv dauh dauh nor hlo, fih lomh nzengc aqv. Norm ziangh hoc naaiv mv dauh ong ninh yaac gox aqv. Taux ziangh hoc ninh butv baengc daaih ninh zorc mv longx, ninh hiuv duqv ninh ziangh mv duqv ndau aqv. Ninh cingx daaih zorqv duqv buo hauh nyaanh daaih bun ninh nyei buo dauh dorn yietc dauh duqv hauh. Ninh heuc m'deix buo dauh dorn dorh m'deix buo hauh nyaanh mingh zoux nyanc. Taux ziangh hoc buangv buo hiaangx aeqv, haaix dauh gauh haih zoux nyanc, zoux duqv horpc ninh nyei heuc nor, nyungc wuov nzunc siangx aeqv, biauv zong nyei zinh nyaanh, biauv zong nyei lingh ndeic naaic, biauv haaix nyungc mv baac aeqv, ninh daaih bun wuov dauh nor. O, deix buo muoz dorn nyei yietc dauh duqv hauh nyaanh daaih se dorh jienv mingh aqv. Dorn-hlo wuov dauh ninh hnamv daaih se ninh zorqv hauh nyaanh daaih maaiz donx orv kuv nyei daaih, maaih hnaangx maaih diuv haaix nyungc lai yaac maaih nzoih, duqv donx kuv nyei daaih nyanc donx liuz, hnangv naaic daaih duqv aqv nor. Ninh zorqv wuov hauh nyaanh mingh se daaih maaiz duqv yietc donx hnaangx ndongc haaix nyei kuv nyanc, ndongc haaix nyei camv, orv haaix nyungc yaac maaih nzoih mv baac nyanc nzengc se yaac mv daaih nzengc nyei aqv, yaac mv maaih haaix nyungc aqv. Maaih dorn da'naaiv wuov dauh wuov, ninh hnamv daaih se, o, ninh oix zuqc zorqv mv hauh nyaanh naaiv daaih maaiz lui-houx zuqv camv nyei nzueic nyei daaih bun se ndau laangz mienh mangc buatc ninh zuqv jienv lui-houx nzueic se hnamv daaih ninh se daaih butv zoih jiex, gauh butv zoih jiex naaic norm laangz mienh aqv nor. Maaih ninh nyei dorn faam wuov dauh wuov, dorh jienv mv hauh nyaanh naaiv yaac bitc mingh, yaac bitc hnamv. Hnamv gau ninh yaac, naaiv zoux duqv benx nyanc, oix zoux duqv benx butv zoih nor nyungc se oix zuqc dorh mv hauh nyaanh mingh maaiz deix ga'naaiv nyim daaih zuangx, mbuo cingx daaih haih zoux duqv camv faaux hnangv nor. Ninh hnamv hnangv naaic, ninh gengh se dorh jienv hauh nyaanh naaic cuotv wuov ndiev hei mingh maaiz ga'naaiv nyim. Dorh nzuonx daaih ndau biauv-hlen naaic se maaih deix ndeic-huaang nor, ninh mingh zaqv zaqv porng daaih zuangx oc. Zuangx ndiangx biouv yaac maaih, haaix nyungc ninh yaac zuangx duqv camv nyei. Yietc nyungc zuangx deix, yietc nyungc zuangx deix. Zuangx jienv se taux ziangh hoc duqv siou, ninh yaac m'daaih aengx zorqv nyim daaih. Maaih deix se ninh yaac zorqv daaih mingh maaic nyaanh, dorh mingh ndiev hei maaic duqv nyaanh daaih yaac aengx maaiz tim faaux mingh, maaiz buoqv ndo wuov nyei ga'naaiv nyim naaic tim faaux mingh. Camv nyei, gunv zoux gunv camv. Yietc cun jiex ninh yaac aengx siou siou dorh mingh maaic daaih, yaac aengx maaiz ga'naaiv nyim dorh daaih zuangx da'nyeic cun. Da'nyeic cun jiex yaac m'daaih aengx zuangx da'faam cun aqv. Zoux gau naaic se buangv buo hiaangx aqv. Dauh dorn faam naaic, ninh gengh se zuangx duqv camv nyungc maaic aqv, duqv nyaanh camv nyei. Zoux gau yaac m'daaih haaix nyungc zungv benx nyei oc. Norm laangz naaic ninh daaih haaix nyungc ninh zungv benx zuqc, se benx zuqc butv zoih hoc nyei mienh aqv. Mv nzunc naaiv la'buo buo muoz dorn naaic mingh buangh ninh nyei aa gorx, gorngv mbuox ninh aa gorx la'buo hnangv haaix nor zoux haaix nor zoux nor. O, naaic dorn-hlo naaic se daaih maaiz nyanc liuz m'daaih nzengc nyei, mv maaih haaix nyungc aqv. Maaih dorn da'naaiv dauh wuov duqv lui-houx zuqv jienv se siang nyei nzueic nyei, mv baac yaac zungv daaih zoux mv cuotv haaix nyungc. Maaih dorn la'faam wuov dauh wuov se hnangv naaic cingx daaih haih zoux nyanc, hnangv naaic cingx daaih haih zoux duqv benx mienh butv zoih faaux mingh. Dorh mingh maaiz ga'naaiv nyim zuangx daaih njang hnoi aengx duqv, dorh mingh maaic, maaic liuz aengx maaiz ga'naaiv nyim zuangx naaic daaih zoux nyanc daaih hnangv norm daaih benx aqv. O, dauh ong naaic se haiz dauh dorn la'faam naaiv gengh se zoux daaih horc ninh nyei hnyouv cungv nyei. Yiem naaic daaih ninh cingx daaih paaiv lingh ndeic haaix nyungc ninh yaac m'daaih paaiv bun dauh dorn la'faam zoux ziouv, dorn la'faam ganh daaih leiz baav jienv zoux. Maaih ninh nyei dorn hlo wuov deix i muoz, ninh zuqc yaac bun nyei lorqc, mv baac ninh bun gauh zoqc deix. Haaix nyungc naaic ninh daaih oix zuqc jaa jienv waac heuc m'deix dorn hlo naaic oix zuqc mangc jienv ninh nyei youz hnangv haaix zoux, heuc ninh mbuo zuotc jienv hnangv haaix zoux cingx daaih haih benx nyanc. Ninh mbuo yiem naaic daaih se daaih i muoz hlo naaic ninh mbuo daaih yaac gengh zien daaih zuqc mangc jienv ninh nyei youz aqv. Ninh nyei youz zungv daaih yaac aengx njaaux jienv ninh nyei gorx mbuo nyei. Zoux youz laai mv baac aeqv, haaix nyungc siec eix naaic ninh hiuv duqv ninh daaih mbuox jienv ninh nyei gorx mbuo, gan jienv ninh nyei siec eix zoux cingx daaih zoux, cingx daaih benx jienv mingh. O, zoux gau yaac dauh ong se yaac daaih zorc mv duqv ninh nyei baengc longx. Ninh yaac daaih ziangh zuov nzuonx seix nyei. Maaih deix i buoqc muoc dorn naaic nyungc se daaih Hlo deix ih muonz naaic ninh mbuo yaac mv nangc haih funx, mv baac ninh mbuo muangx jienv ninh mbuo nyei youh lai naaic, yaac daaih dongh heuc nyei, daaih zoux jienv benx nyanc benx hopv njien-youh baengh orn nyei daaih. Da'nyeic mv diuh naaiv yie yaac aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Yie aengx gorngv taux da'faam mv diuh. Da'faam mv diuh naaiv se gorngv taux mingh gaeqv zaangc gauh zuqc bouh ndortv wuov ndiev ndaaih nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh mienh jangc dorn, ninh mingh gaeqv zaangc, gaeqv gau zaangc guaix gau ndiangx, gauh zuqc ninh nyei bouh, bouh baengx nauv mingh. O, daaih gauh m'zung bouh naaic ndortv wuov ndiev ga'ndiev ndaaih gu'nyuoz mingh. Ndaaih naaic se ndo haic nyei. Ninh daaih njiec mv duqv ga'ndiev zorqv, ninh yaac mv haih mingh meix wuom, mingh zorqv mv duqv m'zung bouh. Daaih nor deix zueiz jienv naaic gu'nguaaic ndaaih henv nyiemv aqv. Nyiemv gau se m'zing siqv nzengc aqv. Maaih dauh fin-jaa ong cuotv daaih naaic gaax m'dauh m'jangc dorn naaic zoux haaix nyungc nyiemv duqv ndongc naaic nyei kouv nor. Dauh mienh jangc dorn naaic cingx daaih gorngv, Aav, ong aac, mv maaih haaix nyungc lorqc. Yie guaix gau ndiangx gaeqv gau zaangc aqv, gauh nyei bouh ndortv wuov ndiev ndaaih ndoqv nyei. Yie mv maaih haaix nyungc faanx faatc m'daaih zorqv mv duqv naaic m'zung bouh cuotv. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh se gorngv ninh m'daaih mangc m'zung bouh nyanc hnangv. Ndorm muonz naaic m'daaih mingh gaeqv zaangc, dorh mingh maaic duqv nyaanh, daaih maaiz hueiv maaiz lai-hnaangx nyanc hnangv. Mv maaih m'zung bouh naaiv ninh se m'daaih mv lamh haaix ndau lorz duqv nyanc aqv. Hnamv zuqc nzauh haic cingx daaih yiem jienv naaic nyiemv. O, ninh nyei yietc seix mienh zoux nyanc zoux hopv naaic se daaih mv maaih haaix nyungc daaih maaih m'zung bouh ganh hnangv. Lingh ndeic haaix nyungc yaac mv maaih. M'dauh fin-jaa ong naaic ninh cingx daaih gorngv nyungc se heuc m'dauh m'jangc dorn naaic mv dungx nzauh heix. Zuov dangh ninh m'daaih njiec mingh gan zorqv nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh fin-jaa ong ninh yaac gengh zien biu njiec wuov ndiev ndaaih gu'nyuoz mingh, meix njiec ga'ndiev ndaaih ndoqv mingh zorqv bouh, lorz bouh bun m'dauh dorn, m'dauh m'jangc mienh naaiv. O, njiec mingh yietc hitv lauh aeqv, cingx daaih buatc wuom mbiornx mbiornx nyei, buatc m'dauh fin-jaa ong ziouc jienv gan naaic wuom cuotv daaih, dorh duqv zung nanv, buoz nanv duqv zung bouh dorh daaih bun m'dauh dorn mangc. M'zung bouh naaic se jiem bouh hnangv. Yietc zung bouh nguai yangv wuov yietc kaaix jiem. Ninh naaic gaax m'dauh dorn naaiv zeiz ninh nyei mv zeiz nor. Dauh m'jangc dorn hoh hnaangx gorngv, Mv zeiz ov, ong aac, naaic jiem hnangv, naaic mv zeiz. Mv nyei bouh wuov se yietc zung bouh ndau wuov longc hieqv daav daaih hnangv, mv baac jiex nzingx nzengc aqv. Jiex gau nzingx se daaih jiex jiex wuov hnangv nor. Dauh ong ninh cingx daaih aengx gorngv hnangv naaic, ninh aengx njiec mingh lorz da'nyeic siangx nor. Ninh aengx meix njiec da'nyeic siangx mingh aeqv, mv lauh camv aeqv, aengx buatc nanv duqv zung dorh jienv cuotv daaih. Mv nzunc siangx mv zung naaiv se, se mv zung naaiv daaih yaac nyaanh bouh hnangv. Yietc zung bouh daaih buatc nyaanh hnangv, mbopv baeqc mbiauv mbiauz wuov. Daaih taux mv dauh dorn nyei nza'hmien naaiv deix ninh naaic gaax mv dauh m'jangc dorn, Meih nyei bouh dongh mv zung laaiv mv zeiz nor? Dauh m'jangc dorn naaic yaac aengx hoh hnaangx gorngv, Mv zeiz ong aac. Mv nyei wuov se hieqv hnangv, mv ndongc naaic jaaix lorqc. Naaic mv zung naaic nyaanh bouh hnangv. Naaic mv zeiz nyei oc nor. Gorngv baac m'dauh fin-jaa ong ninh yaac m'daaih aengx meix njiec da'faam siangx aqv. Njiec gau se haiz mv lauh camv aengx buatc mv dauh ong nanv duqv zung bouh dorh jienv cuotv daaih. Zung naaic se gengh zien hieqv daav daaih nyei bouh hnangv. Daaih taux faatv nyei naaic gaax mv dauh dorn, Mv zung bouh zeiz meih nyei fai mv zeiz nor? Dauh dorn naaic cingx daaih hnangv haaix gorngv, Zeiz nyei oc, ong aac, mv zung naaiv gengh zeiz nyei nyei. Laengz zingh aqv, ong tengx yie lorz duqv buatc nyei bouv. Mv zuqc siangx nyei, yie mv zuqc nzauh aqv nor. Dauh fin-jaa ong se gorngv, O dorn aac, meih naaic se jomc kouv nyei mienh hnangv. Mv baac meih nyei hnyouv zingx haic nyei oc. Hnangv naaic m'daaih ziangh mienh hnangv nor m'daaih benx aqv. Meih nyei hnyouv zingx nyei naaic se yie liemh mv zung jiem bouv, liemh mv zung nyaanh bouv bun meih oc. Baav lienh meih duqv buov zung bouv longc. Yiem nzunc siangx aeqv, meih dorh mingh zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Meih mv zuqc nzauh camv aqv. Meih nyei maengc longx nyei, meih ziu duqv nyei. Meih nyei maengc maaih maengc ziu duqv deix jiem bouv nyaanh bouv longc nyei oc. Meih gunv dorh jienv nzuonx aqv, dorh nzuonx mingh daaih zoux duqv benx mienh faaux aqv nor. O, dauh dorn naaic cingx daaih mv nzunc siangx aqv. Laengz zingh dauh fin-jaa ong liuz ninh dorh jienv mv deix i buo zung bouv nzuonx daaih aqv. Ninh dorh mv zung jiem bouv jauv mv zung nyaanh bouv naaiv, dorh mingh maaic duqv zinh ndongc haaix nyei camv. Dorh nzuonx daaih yaac mv nzunc siangx aqv, ninh yaac mv zuqc mingh gaeqv zaangh maaic aqv loh. Ninh maaic duqv nyaanh camv haic, ninh dorh nzuonx daaih se maaiz duqv ndau-touv yaac nor deix jangv, zoux duqv biauv yaac nor deix hlo, yaac nor deix longx, yaac nor deix nzueic. Haaix nyungc yaac nor deix maaiz duqv nor nzoih. Yiem naaic daaih se ninh yaac lorz duqv dauh auv ndongc haaix nyei lunx, ndongc haaix nyei nzueic daaih longc jienv. Dauh auv yaac nor deix hnyouv nor longx aqv. Goux gan jienv ninh yaac i hmuangv horh horh nor nor nyei goux duqv biauv ndongc haaix nyei longx. Yiem jienv naaic deic-bung se yaac i hmuangv mv baac yaac lomh nzoih hnyouv longx nyei. Haaix dauh yaac duqv la'buo tengx nyei lorqc. Mv lauh camv la'buo yaac aengx yungz duqv gu'nguaaz camv nyei daaih. Yiem jienv naaic daaih njien-youh baengh orn jienv nyei daaih aqv. Diuh gouv naaic se gorngv taux ndau wuov mienh hnyouv longx hnyouv zingx nyei dauh dorn naaic ninh se cingx daaih ziu duqv fin-jaa nyei bouv, fin-jaa nyei jiem bouv nyaanh bouv daaih ninh cingx daaih benx mienh faaux daaih ninh cingx daaih duqv njien-youh baengh orn. Mv diuh naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo dauh dauh lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz oix muangx haaix nyungc gouv nor mbuo mborqv deix mbu'ndoqv, mbuo mborqv deix nzaangc an jienv bun yie hiuv oc. Mbuo zatv deix mbu'ndoqv an jienv bun yie mbuo. Laengz zingh camv oc. Dauh dauh muangx gouv, dauh dauh yiem longx baengh orn.